Nunc rursus de morte. Versamur coram hac ultima tabula, quae mihi maxime voluta est, haec est Mors Senecae. Revera titulus huius tabulae est admodum longior, nam auctori, Emmanueli Dominguez scilicet, placebat intitulare suas tabulas longissimis titulis. Bene? Ille Dominguez floruit saeculo 18 exeunte, tunc hanc tabulam composuit, qua fretus adeptus est lauream magni ponderis in certamine Hispanico artis depingendi. Ille solebat aggredi themata de rebus gestis, sed haec est sola tabula in quo tractatur argumentum classicum. Nunc meo quidem iudicio oportet describamus tabulam, dein ad argumentum veniamus idque lente explicemus. Scaena agitur in balneo, est spatium circulare, multis ac pulchris ornamentis praeditum, etiam columnis. Sumus nempe domi Senecae, nam Seneca erat vir ditissimus. Etiam volo nos animum intendere in lucem. Lux gradatim deficit simul atque Seneca ultimum spiritum vitae edit. Ergo cubiculum iam obscuratur, est enim imago caliginosa, nam omnes maxima afficiuntur tristitia. Ceterum percipitur hic magnum discrimen inter viros stantes, columnas atque stagnum balneum in quo iacet Seneca, quod stagnum quodammodo findit tabulam atque statim capit visum spectatorum. Praeter Senecam prodeunt in tabulam quinque discipuli. Sunt discipuli Senecae, ergo hi sunt philosophi Stoici, quorum doctrina, quorum maximum consilium erat secundum naturam vivere nec praeter modum affectibus moveri, quod tamen non omnes eodem modo hic adipiscuntur, videbimus. A sinistra habemus gregem triumvirorum, quorum senior hic est vir affecta aetate, sed ille satis bene resistit maestitiae, est enim compos sui, fortasse iam provectior in philosophia Stoica. Alius autem tergum vertit, et iuxta eum habemus iuvenem. Ille cutit manu pectus, nullam, ergo nullam servat constantiam, nam iam est accensus ira atque iurat odium in Neronem, vult ulcisci mortem magistri. In hoc latere a sinistra scilicet intuemur virum capite ferre obvoluto, bracchiis in gremio compressis, qui verosimiliter figit optitum in faciem Senecae, qua de causa videtur suppressa voce eiulare. Nunc ad mediam imaginem recumbens super balneum est alius discipulus, etiam iuvenis, qui omnino confectus maerore iam deficit animo. Ille maxime luget magistrum, et quid facit? Celat, operit manu vultum, non vult monstrare palam affectus. Licet hic admiremur amictum huius discipuli, qui rubro colore prae ceteris eminet. Tandem aliquid de Seneca ipso dicamus, nonne? Ille, diximus, iacet in balneo, est anima efflata, est mortuus, caput enim dimittitur, et aspicite corpus, corpus friget, ne dicam, iam riget, iam riget, et aspicite colorem cutis. Ille est macilentus, extremum diem obit, moritur. Sed cur mortuus est Seneca? Quia ipse sibi vim attulit. Hoc apud Stoicos, scilicet sibi mortem consciscere, non unquam erat decori. Mors igitur est praeferenda opprobio, infamiae, flagitio, sceleri, dedecori, nonne? Ipse Seneca dicebat: vita non semper est retinenda, itaque sapiens vivet quantum debet, non quantum potest, quod aureum dictum nunc revocare multum placet, nonne? Praeterea auctor non abs re depinxit et coronam et vas. De corona postea dicemus. Sed vas, quod videmus ante stagnum, fortasse significat pecuniam, significat divitias, significat luxum, et luxuria erat maximum vitium quo, ut fama traditur, Seneca laborabat. Et propter hoc vitium tum temporis multum vituperabatur, contemnebatur. Bene? Et haec hactenus de tabula describenda, iam eam affatim descripsimus. Sed nunc quid de contextu, quid de compage rerum, cur mortuus est Seneca, quibus de causis? Tacitus, optimus scriptor rerum gestarum, narrat. Seneca fuit, ut bene scitis, fuit praeceptor Neronis, sed non tantum eum suscepit educandum, etiam habuit magnam potestatem in re publica, quoniam Nero factus est princeps admodum iuvenis, nec valet solus regnare. Ergo Seneca erat magister carus Neroni, sed iam tempore labente magis in dies ingenium Neronis fit saevior. Ille iam paulatim deponit praecepta quae a Seneca didicerat, parat multa scelera, multos necat homines et magistratus et amicos et fratrem et, horribile dictu, ipsam matrem. Bene? Ceterum etiam persequitur Christianos et multa, multa alia. Ergo, quae commita sint, ut diceret Cicero, Seneca vult deponere dignitates atque ad vitam privatam redire. Nero tamen iam ei invidet. Tunc quidam Antonius Natalis, eques Romanus, ut sibi favorem principis conciliaret, ex industria accusat Senecam, quod partes egerit in coniuratione pisonis contra Neronem, scilicet. Ergo, iam Seneca capite damnatur. Itaque venit unus ex centurionibus ad Senecam, atque ei nuntiat iussa Neronis. Itaque debet se ad mortem voluntariam comparare. Seneca primum postulat tabulas testamenti. Vult facere testamentum suis amicis, suae uxori. Sed centurione recusante, Seneca intellegit se tantum posse relinquere exemplum mortis. Vult donare amicos et uxorem honestissimo, dignissimo exemplo mortis Stoicae. Tunc amici maxime clamant, plorant, lugent, etiam uxor Paulina, quae cum eo versabatur, vult sibi mortem dare, sed Seneca omnes eos ad firmitudinem revocat, et dicit: Ubi nunc praecepta philosophiae? Nunc ea debetis adhibere, nunc modum debemus servare, nos sumus Stoici. Et iam venit ad mortem. Sed quomodo fit mors? Primum ille aperit venas brachiorum. Sed quo celerius exitum haberet, etiam aperit venas crurum. A tamen, vexatus longa mora mortis, mors multum morabatur, poscit venenum. More, ut dicitur, Socratico, nam erat cicuta. Nec hoc modo impetrat mortem. Nam, ut antea diximus, corpus iam rigebat, nec sanguis bene fluebat. Ergo postremo introit Seneca in balneum, balneum aquae calidae, et vapore suffocatus, aspicite vapores, hic cernuntur vapores, de vita decessit. Et hoc est punctum temporis quod optime dilucide describitur in tabula. Multum hoc nobis placet. Ceterum quid de corona? Nil dixi, nonne? Corona est super Senecam. Saepissime corona est signum victorum. Victores eam accipiunt, fortasse in certamine. Ergo, fortasse coronam significat Senecam fuisse optimum omnium philosophorum illius aetatis. Alii tamen sunt qui dicant Senecam multum concupisse, affectavisse imperium, potestatem. Hoc dicunt, qua de causa egit partes in coniuratione pisonis. Ergo, corona potest etiam significare imperium principis, quod Seneca cupiebat. Ergo haec est causa mortis, sed hoc pro comperto non habetur. Et ut ut est, Seneca nobis optima opera legavit, Summam Doctrinam, Plurima Aurea dicta, et sane sunt apud eum multa proverbia. Ille in quodam opere refert haec verba Hippocratis: ars longa, vita brevis. Itaque exemplum eius vivum in litteris, vivum in arte, nobiscum perpetuo peragrabitur, quod multum placet et hoc maxime delectamur. Et bene, iam ad finem venimus lustrationis, et placuit igitur nobis, et mihi et Aloysiae, monstrare hodie haec exempla. Et haec, ut putamus, est causa cur sit operae pretium ad auctores venire iterum atque iterum, eosque diuturno studio perstringere, quia exempla quae nobis praebent adhuc vigent, adhuc ad nos pertinent, adhuc aliquid docent, quia verba antiquorum movent, exempla trahunt. Dixi. Gratias.